Lawan, salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. L'actualité footballistique nationale et internationale 24 août 2020, c'est la réaction, c'est les réactions, c'est la GSK, c'est les réactions, la conférence de presse et de Rani Dali, عند ديوسا ميلو دايبود عند ديوسا كمال عبد هضرنا كيف pas mal de sujets يقدروا autour du club mais نهضر déjà في la liste délibérée دي بو كمال عبد السلام. Mais le point essentiel بغينا نهضر la conférence de presse c'est bien sûr Milo Daïboud et Dioghalen avec un énervement et un acharnement مقر مليح عندها le retour on l'a questionné عندنا وضعوا راسك شويه la marche les critiques toujours envers la direction, la demande de certains supporters, certaines personnes de départ la direction. Mais le Taïboud répondait de Ned Blay, la direction qui a la ça fait la GSK depuis plus de 20 ans, depuis plus de 30 ans, depuis la création du CSA, et oui, dès qu'il gagne CSA depuis 30 ans, et qu'il se flou si des actionnaires, les actionnaires, millions, ils gagnent depuis 30 ans, et qu'ils chipet, et qu'ils depuis 30 ans, dès les transferts, dès les budgets, كوخرينيك دي لابيدينا كيدير من لا جي اس كا باش هاد الثورة دينا من اللي سعري دريمن من اللي سعري دريمن نزراتوك اكاثوري سعري دريمن مي اسكو البيلون ملال كان رانجوجي اسكو ملال وحده سارانجوجي ملال وي on va le juger sur les bilans ديال وي لي بيلون لي دو سيزون ياكينا شو كخدم شو ديبوي شو ديك شمنا الكلوب اي تو مي 28 ans يا قالت فيري يدري منا كيروح لنا يدري من الدوله يدري من لي سيبورتور يدري من لي ترانسفير اندلان جاسكا السعيد من جاسكا ثلاث تانفيستي 200 مليون في يونو جوار كانت الصالير ابرا ديال في 4 موا ديرو اندلان يدري منا كي صافي نقدم ملال باش ويكي يغدا وين وايضاغ بلاصين باش نوثنا درنا نقيمنا فوق كرسي 10 سنين نو إن ميلو دايبود هذا تحاسب نوك نتا هذا مزوار هذا تحاسب وبي ذاك يقلا نوك بلا تحاسبن ثورة نوضع لا مارش بوكي شي قارنا دي يروح لا ديريكسيون ايوا خدمنا لا مارش هذا يروح للسياسة بون من لا فريمون هذا يروح من لا شغل ici ça ira il y a l'acharnement qui la direction de la part de la presse et de la part de ses supporters de ce groupe d'individus c'est des individus بدنا les individus اي غرتي ديال l'acharnement الجروب كينيوك ماشي سوا في لا ديريكسيون ما بس كيتيك على روحك خدم لا مارش خدم ماراطون خدم تبغي مي غرتي ديال الانرجي كي envers le CSA oui que tu le CSA et posez-vous la question si simple il suffit être pour quelle raison ويجي وفغانا d'attaquer ويجي جلان depuis 30 ans dans le club t'investis 200,000 organisations 200,000 تاوين des milliards et des milliards et des milliards mais personne n'en parle personne les pointe du doigt اتفضل بتيتا كي فيسبوك وينات كي ريزو سوسيو كي سي اس ديجاج كي خماس لا مارشي سي اس كريتيكي جورنال كتبت لي زارتيكل في دريمني روحني للسي اس بيان سور كي دينا عيبو تصاوض نخدم لي ريونيون كوفرد للسي اس لو كلوب ماتي نخدم لي ريونيون كوفرد دي ساعه بيرو امشي دري منا كيقول لنا كيتبوي ما كبريو الساعه من با بيرو. Ça veut dire que c'est une organisation mafieuse au sein d'un club professionnel. هذا ما كان. C'est une organisation mafieuse qui complote depuis très longtemps باش هاد كسن ملال يعني ما كسن ملال بوين quelqu'un d'autre qui va leur tenir tête اسنيني تورا خاطي توري دري من انتو حاسبوك في اللسن اثاك شمد واقيك انتو حاسبها في اللسن هو خاطي سين خاطي نكون الا قناوي دري من دونك طاف كومبلو طاف بريسيون استخر ثا واقيني ثاني تشاكور ثاني نثني تشاكورن دوبي 30 ans personne n'en parle c'est grave c'est très grave كومان ثرا ملان يغير حاشاكم تمنى كوين يتوكتفني فيسبوك تمنى كوين يتوكتفني ريزو سوسيو ثني عام ربي
Mais maintenant, la réalité existe. Tu as le droit de te poser, tu as le devoir de te poser ces questions. Et il y a des personnes qui sont dans le club depuis 30 ans, personne ne les pointe du doigt. Et je comprends totalement l'énervement et l'agacement. Je le comprends et je l'encourage. Les réactions de la part des journalistes, de la part de ses supporters qui doivent nous contre-attaque cibler le CSA. Parce que même que c'est le CSA, من désamour c'est le CSA, من désamour c'est الخبة ثنيك دوارنا داخلني. الدياس l'ouverture du capital. Après الدياس وين يسعى ريال مدريد من هذا وين كلوب وين ديوسن يوسف. مهم الدياس avec un véritable fond تساوي l'équipe. مي ماشي ويجيني ولا انفيستينو ذهلي هاد تساوي ندري من الله جياسكا. برك قارن من الديكاج. لا درعاف من الذي يروح شو كيسكيسيك من لا لاقيني. بالا جياسكا. دونك فوالا دايك كاين زعما بدنا غالا رياجي في شغل كيني. Le point international c'est le Bayern qui gagne la Ligue des Champions. Tout le monde le sait, le Bayern qui gagne la Ligue des Champions. Point international de نخدم une émission spéciale de نتوما quotidiennement les transferts internationaux de نهضر في اللاس. هاد نوغالي انت كتنهضر في لاجياس كاع في لي زيفينمون كي كيدي تدون. بون جورني وقيمت ذي لهنا.